ukisikia hivyo ujue ndo mambo yamekuwa mambo. Buja Flava niteka kuri twebwe muri Buja Flava kuko bien sûr que oui, Natasha Burundi mu gisagara cha Nairobi yaraye abikoze. Natasha Burundi mu gisagara cha Nairobi, okay, muri Tamani Africa Award amefanya vizuri bana. Big up sana kwa Natasha nshuti yanje. Reka ndakubwire yuko wewe kama ulikuwa ujui, Natasha rero yaraye aronse agashimwe ku ndirimbo yiwe Kule muri Tamani Award. Bitu ko fresh, ongera sana Natasha, mambo yalikuwa fresh, so hoti, amatora ari sere cyane, ariko Natasha yabikoze, Imana yacanye ibintu byagenza fresh. Natasha rero yaronse agashimwe nkuko ubibona, yaronse agashimwe kiyongere ku bushimwe yarafise. Natasha asanzwe akora neza, Natasha asanzwe ari hit, Natasha asanzwe ari mu bantu mu baririmbyi dufise bama badugije idarapo kenshi hanze y'igihugu, na cyane mu bushimwe bukunda gutangwa muri Kenya, mu Uganda, tunakuwa namba moja, tunakuwa tunapita. Yes, felicitation sana Natasha. Ariko mu ijambo yaronse ryo kuvuga, Natasha Burundi yagize gushimira cyane abarundi n'abarundikazi kubona baramutoye, kubona ilikuwa fresh, kubona byari bimeze neza. Mu majambo yavuze ndetse yashimiye n'umufasha wiwe Afrodofed, yashimiye abantu bose bamutoye, yashimiye Tamani, team Tamani yateguye iryo higanwa. Mambo yalikuwa mazuri sana. Lakini sasa hawa jamaa nyuma ya Natasha, hawa wako na drapo, hawa abamenyesha makuru yatwaye. Sasa yabatwaye kugira gusa bafata drapo yiwe nyuma. Jamani ni hatari. Mu jambo yavuze Natasha, msikilize uko yavuze Natasha. Alisema vizuri sana jamani. Good evening everyone. Natasha, artist from Burundi. I would like to thank God, Tamani Africa. Thank you so much for this. I'm so happy. Thank you, my country, Burundi. Thank you, my husband, Alfredo Foyo. Thank you, my family, and thank you, my fans. Thank you so much. Asante sana, murakoze cyane. Noma sana, sibitu, mobi wanagote. Wamwumvise Natasha mu jambo giwe ahejeje kuronka agashimwe, ibintu byari by'amateka sana. Yashimiye cyane abarundi n'abarundikazi bagize baramutora, yashimiye abantu bose bakoze uruhara kugira aronke agashimwe ku ndirimbo yiwe Kule. Natasha agiye rero mu baririmbyi bafise ubushimwe bwinshi mu gihugu cy'u Burundi. Urumva na mateka sana, felicitation sana, ni kitu cha kizuri sana. Big up sana kwa Natasha kubona watuzaniye agashimwe. Yes, muri Buja Flava agashimwe idarapo ry'u Burundi. Wabona ko abo basaza bamenyesha makuru bari dugije neza inyuma yiwe. Oya, kubona bamenyesha makuru ari higutike kugira aze kuduza idarapo inyuma y'umuririmbyi gusa, na furaha nyingi jamani. Watu wamjapanda ndege ni shida jamani. Sasa areka kwanza tutwenge, ni ibintu byo gutwenga mugabo no yivo tena ndo entertainment yetu kubona umuntu ari higutike kugira gusa agende kuduza idarapo inyuma y'umuririmbyi. Sawa kasho bize kake. Sasa wakina simbizi la bamenyesha makuru wacu ni shida sana. Mtu ari higutike indege kugira aze kuduza idarapo. Asante sana kuri mwebwe mwagize uruhara munamutora Natasha. Vraiment ni namateka kuri twebwe muri Tamani Africa Award 2026 kubona Natasha atahukana agashimwe kuko kuri vote zawe warabikoze. Yes, ndakwibutse yuko ari bwa mbere wewe uhura nanje ugire gusa umunota umwe, imusegonda umwe, ugire subscribe hanyuma ugura ku gakengeri kugira ube mu bantu ba mbere dushize ko yes ibiganiro ube umuntu wa mbere. Oya, Tamani Africa Award. Big up sana Natasha.